pagi semuanya. Bagaimana kabar kalian hari ini? Akhir-akhir ini kita sering banget ya dengar adanya virus corona atau yang sering kita sebut dengan COVID-19. Nah, untuk itu kita nih dari pendamping PKH Kecamatan Protedi ingin memberikan bagaimana sih etika batuk yang benar. Nah, jangan-jangan nanti setelah kita batuk, virusnya udah nyebar di kemana-mana. Nah, yang pertama adalah kita harus gunakan masker dulu. Dan maskernya kita gunakan masker yang ada filternya, jangan lupa. Jadi ada dua bagian, yang luar itu akan berwarna hijau atau biru, dan bagian dalam akan berwarna. Setelah udah menggunakan masker, jangan lupa kalau misalkan kalian bersin ataupun batuk, kita harus tutup hidung dan juga mulut kita menggunakan lengan tangan bagian dalam seperti ini. Oke, jangan lupa ya. Setelah itu, kalau misalnya udah, jangan lupa membuang tisu ataupun masker ke dalam tempat sampah, guys. Misalkan kalian gunakan tisu nih buat nutup bersin atau batuk, kita harus buang ke tempat sampah. Jangan lupa kalian harus sering untuk mencuci tangan, yaitu menggunakan sabun dan juga air yang mengalir, seperti yang sudah kita pelajari pada sesi kesakitan pada anak dan kesehatan lingkungan. Yang pertama, kalian harus mencuci telapak tangan terlebih dahulu ya. Setelah itu, kalau sudah telapak tangan, kita menggosok di bagian punggung tangan, seperti ini ya. Setelah punggung tangan, kita harus mencuci di sela-sela jari tangan. Kemudian setelah jari tangan, kita mencuci pada bagian jempol. Oke, setelah jempol, kita harus remas-remas tangan seperti ini. Setelah itu kita bersihkan kuku, karena kuku juga akan sering sekali banyak bakteri-bakteri yang masuk ke dalam kuku, kita bersihkan. Setelah itu jangan lupa kita kibaskan, jangan dilap bagian baju ya. Oke, dah, terima kasih banyak dari itu tadi. Semoga kalian bisa mendapatkan manfaat dari apa yang sudah kita sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.